Cyn Owen y capten i dafliad hir mewn tuag at Cwpan. O, rwyd ochr gan y gŵr ifanc. Sgoriodd e'n gynnar yn y gêm yn erbyn ffynon taf, ond tafliad hir Cyn Owen yn achosi'r trafferthion. Mae'r cyffyrddiad cyntaf na fo i frest yn wych, mae'n gosod hi yn barod am y foli ar ei droed chwith. Smith. Pas dda mewn i drad Will Evans. Evans yn ceisio cael lle i groesi. A dyna'r croesiad, mae'n ansicrwydd a Ashley Morris ar y postyn pella. Morris yn oedi. Venables oedd yno. Faint o weithiau da ni'n gweld Venables yn just dod fel cysgod i fewn. Mae'n amseru'r hediad, a mae o'n meddwl mae'r amddiffynwyr yn mynd i fethu. Mae'n cael y cyffyrddiad, ond di'n methu cadw i lawr. Mae ar ei fyny, neu ddweud ni, felly mae'n bod trwy'n anoddach i cael dy ben drosti. Mae'r ddau dîm wedi cyfarfod dwywaith yn barod y tymor hwn yn yr uwch gyngrair. Cyfartal ddwy yr un oddi ar faes Tegid, ac yna gôl Sam Snaith yn ennill y pwyntiau ym Penybont. A dyma Penybont yn unwaith eto yn adeiladu lawr yr asgell chwith yna. Cyfuniad Wood a Cyn Owen, a Wood sy'n croesi dyna Sam Snaith! O, cyfle gwych i Snaith i rwydo, ond Alex Ramsey yn arbed yn wirthiol, ond fe ddyle Snaith wedi sgorio, Malcolm. Does am cwestiwn, mae'n dech chi weld cyfle gwell na hyn i sgorio mewn rongyn derfynol. Sams am groesiad. Does am trosedd, mae o'n ganol y gol. Mae o'n trio neud i'n berffaith, dwi'n meddwl. A dyma Rutherford yn chwilio am y bas, a'r bas yn sgwar! O, mae'r bediad gan Ashley Morris. Chris Venables ar ergyd i Sheltrod dde, ond rhagorol gan Morris. O, go iawn. Am arbediad. Mae'n trio gyflym mae Ashley Morris i lawr, i gael ei lawr chwith i hwnna. Llaw crydd i fyd. Fo'r pwer oedd arni. A Davies, fe nath yn dda am ei gamgymeriad, ac yn y diwedd, mae drwodd i Ashley Morris. Morris yn gofyn y thro! O, mae wedi pigo'r bel lan, a dwi'n siŵr i bod tu allan i'r cwrt cosbi. Oedd hi reit o flan, cynorthwyd y dyfarnwr. Oedd rhaid iddo fe rithro. Oedd chwaraewr y Bala yn dod ar draws. Cyn Owen yn helpu'r bel dros ben yr amddiffynwyr. Clyton heibio i Edwards. Clyton o bell! O, modfeddi heibio'r postyn. A fe nath i wyro hefyd. Ia, asgwn i de os oedd hon yn mynd i fewn cyn y gwiriad. Arbediad da gan Ramsey. Ceia'r gic. Bosch o dan bwysau. Morris yn dod amdani. Bale wedi gollwng. Bale yng nghefn y rwyd. Pete oedd ar ergyd, o man y drosedd ar y gôl geidwad Ashley Morris. Mewn sefyllfa tebyg, mae'r gôl geidwad yn cael y penderfyniad. Mae'n stryglo yn y gol, Ashley, dim just o'r challenge yma. Mae Ebi neidio i fewn dy fo. Oherwydd mae Ebi di neidio gynta. Unwaith mae o'n neidio gynta, mae o bod tro'n mynd i fod uwch na Ashley. Dyn Ebi yn neidio i mewn i Ashley Morris. Mae Ashley Morris yn cael y penderfyniad. Cyfle ola'r gêm. Miles Davies ar tafliad. Dyma hi. Bale yn adlamu, ymyl y cwrt cosbi, chwiban ola Tom Owen o'r 90. Mae wedi gorffen yn gyfartal yma ar goedlen y parc. Davies. A Ramsey yn symud o un ochr y llinell, ond lawr y canol. Pwer yn cyfri, a Penybont yn sgorio. Venables yn erbyn Morris. A Venables yn dewis yr un llwybr lawr y canol ac yn curo Morris. Mae'n un yr un. Snaith. O, gwych. Gic o'r smotyn, hyfryd gan Sam Snaith i guro Ramsey. Edwards yn erbyn Morris, a reit yn y gornel gan David Edwards. Mae'n ddwy yr un. Nathan Wood yn nesa i gamu lan. O, reit i do rwyd. Pwer lawr y canol yn curo Ramsey. Hanner munud, mae Bradley Bowers wedi bod ar y ca. Dyma'i eiliadau. Ar ei drod chwith. A mae'n cael ei harbed gan Ashley Morris. Bowers yn methu ar fantais i Penybont.
Captain Penybont, Owen! Mewn i'r gornel, a maen nhw ar y blaen o 4-2. Cei, rhaid iddo fe sgorio. Cei yn sgorio, a mae'n 4-2 a'r gystadleuaeth yn parhau. Sean MacDonald, nath ymuno a Penybont yn mis Ionawr. Mae'n gyfle ganddo fe fan hyn I greu hanes i'r clwb. MacDonald yn erbyn Ramsey. MacDonald yn sgorio, mae Penybont yw'r cyntaf o'r tîmau I gyrraedd rownd derfynol Cwpan Cymru. A maen nhw'n gwneud hynny am y tro cyntaf yn eu hanes. Llongyfarchiadau, chyn yr derfynol, sy'n hwnna'n teimlo? Methu credu fe, fod yn onest. Chymod, oedd gêm gorfforol iawn, gêm agos iawn. Yn amlwg yn mynd I cicio'r smotyn a just mor falch. Mae'r boes mor falch a ni moyn mynd I ennill yr cwpan nawr. Do you know, well, we haven't won the cup, have we? But it feels like we have a little bit, you know, to get to the final. From where we've come from as a club, you know, there are lots of good stories. Barry coming back, Cardiff Met coming from nowhere, Bala. But we're one of those as well, and it just means so much when you feel ingrained in the club, as I do. Sean, how does that feel? Oh, relieved. We knew it was going to be a tough game today, and you know we were practicing penalties last night. You know, we knew it was going to be a tight game. They're very good at what they do, Bala, and they got some very good players. So, you know, unlucky for them, but you know, credit to the boys for sticking in there today and obviously taking all our pens. You haven't been here long, and all of a sudden you're stepping up to take a penalty to take this club to the Welsh Cup final for the first time. No pressure, Sean. I know. Do you know what I said before to the lads? I said, believe in yourself, and if you miss, you miss. You know. It's stepping up and taking it that counts, and all the boys, you know, credit to them. They done really well today and put their penalties away really well. And obviously we stuck to our game plan, and you know, it's great to have signed for Penybont. You know, I knew it was an ambitious club after speaking to Griff and the staff, and you know, it's all worth it now. Colin, commiserations, obviously. Is it just down to fine margins when it comes to games like this? I don't think it was down to fine margins. I think it was a really bad decision from the referee where Ashley Morris has dropped the ball and a clear goal. And why is he blown up? It's a horrific decision, and that's what's the difference in the game. You know, you can say fine margins. It should never have gone to penalties. We've had a decent goal, a very good goal disallowed.